Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы еиуеиԥшым афакультетқәа рахь арзаҳалқәа алазҵоз аҿар рацәан. Урҭ зегь дара иалырхыз азанааҭқәа атәы аазырԥшуа аҟәша иадгыланы раамҭа иазыԥшын. Џьоукы-џьоукы ирҳәон арзаҳал ахарҭәара анагхақәа шырцәыҟалоз, анаҩс уи еиҭа ҿыцла ишхадырҭәаауаз. Уажәнатә згәы хыҭ-хыҭуа рахь дреиуоуп Милана Асланӡиаԥҳа. Лара афилологиатә факультет иаҵанакуа апедагогикатә ҟәшахьы арзаҳалқәа алалҵеит минуҭқәак раԥхьа. Милана иаҳзеиҭалҳәеит иалылхыз азанааҭ азы абзиабара шзызцәырҵыз. Абыжьбатәи класс сантәаз инаркны даараӡа исгәаԥхон аԥсуа шәҟәқәа аԥхьара, даараӡа исгәаԥхон, саԥхьон, иаҳа шаҟа ицәаз, шаҟа идуз аҟара, иаҳагьы аинтерес кны саԥхьон, нас иаҳа-иаҳа агәыбылра скит, исҭаххеит абри афилологиатә факультет сҭаларц, сырҵаҩхарц, абри аиҳабыратә классқәа рҿы аиҳара исҭахын, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп, аԥышәарақәа аныҟало сыԥшуп, иахьа иаласҵеит сара иаҭахыз зегьы-зегьы адокументқәа, сгәы иаанагоит сҭалап ҳәа. Адкыларатә комиссиа аҭакзыԥхықәу амаӡаныҟәгаҩ Ева Азган лажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәс азы ауниверситет аҳәынҭқарра иазоунажьит 346 ҭыԥ. Еиҳарак урҭ ақыҭанхамҩеи арҵаҩреи рӷарӷарҭала ауп. Арзаҳалқәа рыҩреи адокументқәеи рыдкылареи мҩаԥысуеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 4-нӡа. Убри аан аԥсшьара ҟамҵакәа. Абитуриент иццароуп ашкол шалгаз атәы зҳәо аттестат, Аԥснытәыла уаҩ шәҟәы ахҩыла, афотосахьа маҷқәа фба. Адкылара раԥхьатәи амш инаркны иахьанӡа ашәҟәқәа алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 180-ҩык ыҟоуп. Аԥышәарақәа ҳрылагоит амза 18 рынахыс. Аԥсуа сектор аҿы раԥхьатәи аԥышәара агхоит аԥсуа бызшәа аҩрала. Иԥсыуам асекторқәа рахь ицо рзы имҩаԥаҳгоит аԥсуа бызшәазы аицәажәара. Азҵаарақәа змоу шәааира шәылшоит адкыларатә комиссиахь, ишәҭаху азҵаарақәа аҭакқәа шәоуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы 28 хырхарҭала адокументқәа рыдкылара мҩаԥысуеит. Абитуриентцәа досу иара игәы иақәшәаша азанааҭ алхразы алшарақәа зегьы изаԥҵоуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иаҳа иалырхуа азанааҭқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аекономикатәи, азиндырратәи факультетқәа. Аха уи иаанагом егьырҭ рахь азҿлымҳара аадырԥшӡом ҳәа. Сынтәа ауниверситет иаҵанакуа афакультетқәа руак аҿы аҿыцрақәа алагалоуп. Раԥхьаӡа акәны афилологиатә факультет аҟәшаҿы иаартхоит аиҭагара атеориеи акультурабжьаратә коммуникациеи хырхарҭала аҟәша ҿыц. Аԥхьа иргыланы занааҭс иоуеит ауаҩы, ареферент аиҭагаҩ, асинхронтә еиҭагаҩ, иа аредактор, абас занааҭқәа ҟалоит, нас аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи еицырзеиԥшны арҵаҩны. Уи азанааҭ ҿыц иааҳарҭаз абри аҳәынҭқарратә бызшәа инақәыршәаны иҟаҳҵеит, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны ирҭахуп иахьа асинхронтә еиҭагаҩцәа рацәаны, ус аиҭагаҩцәа, референтцәа рацәаны ирҭахуп, убри азыҳәаны уи азанааҭала аусура ҳаҿуп. Ҳазлацәажәо аҟәша аԥсуеи аурыси асекторқәа ҳәа еиҟәшахоит, аҵара дырҵалоит аиҭагараҿы аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Аҟәша ҿыц ахырхарҭала иалго астудентқәа рҭахоит аҳәынҭқарратә бызшәазы ихьыцҳауа аусбарҭақәеи ашколқәеи рзы. Ари азанааҭ ала арзаҳалқәа алазҵаз иахьазы ԥыҭҩык ыҟоуп. Афакультет аиҳабы иажәақәа рыла, урҭ макьаназы цқьа еилырганы ирымам аиҭагаразы аҟәша ашьақәгылашьа. Аха аҳәынҭқарра аргылараҿы ари азанааҭ шацхыраагӡа духо агәра ҳиргоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.